Molweni guys, sanibonani. I hope you're good, I hope you're fine, I hope you're blessed, and you're welcome, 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 welcome. If you're a returning subscriber, I want to thank you so much for your support, for your everything, for your subscriptions and everything. Ndiyazibona subscribers zam, mane sithi ngo-two, ngo-one. That's not where my heart and my eye is. And iipeople zale channel ezibendike nda-explaina like few, even before, even when I started, I did explain uba it's about what. So imehlo lam alikho kuloo nto, but noba mnye umntu, ithi iBhayibhile that ezulwini kuyavuywa even if one sinner iyaguquka esidlangalaleni, just one. Now I'll be happy, and ndiyazazi ukuba I've obeyed, I've done what God has instructed me to do, so ningakhathazeki. You're welcome though. I want to thank you. Ndiyawubona umehluko eniwenzayo. And for those who are coming for the first time, who love Jesus, who are saved, who are not saved, who would still love to be saved, who are seeing this girl that is so proud and so like ethanda uYesu, guys, ndiyamthanda mna uYesu, like ndiyamthanda uThixo mna befethu. Like, I'm nothing without God. I've lived my life both without God and with God, and I recommend living life with God because wow, sana, wow, za. Welcome bethunana. If you love content that is church based, Jesus this, Jesus that, Jesus, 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 God, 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 i-church girl content, i-content ephucula umntu, like even in business, in character and mentality and everything, and a little bit of psychology here and there because that's my profession. And what if you're a businesswoman, you're a single mom, if you like, this is just my life, le channel, akho nto inintsi. But if you love to be part of things like that, you're welcome to take your seat and join, baby. And I would like to welcome you. Igama lam nguNtombi, as you can see, and I'm the start. Bethunani, ipasika beniphethe njani? Lasithetheni ngepasika. Pasika was very good. It was awesome. It was what I needed mna, ne? But then I got attacked soon after. Ndahlaselwa sisisu bethuna from Sunday till yesterday, which is Thursday, enye iveki. Namhlanje kuFriday. I only felt like I was better izolo because ana iveki yonke I've been struggling. Ndingakwazi utya, ndithi xa ndityayo ukutya kuyabuya and like ndiyalunywa. I just could not point where the problem was. But all in all, sibulela uYehova ngamandla anawo okwenza izinto that we cannot do. So I'm healed by his stripes. Amen. Okay, today we're talking about a very almost like similar story. So ngesayazi the story of the woman with the issue of blood. It's in Luke 8. Uqala ku-40 ukwehla. I'm not going to read as a story, guys, ne? Because it is very long. Also, there's something that I want to illustrate to you and that the Holy Spirit has whispered to me as I was walking in imini. So there's this day, the week before Easter, ne? Let me not say yonke into, but I was going to the mall. I came back a mall, ndibuya nesishebo sam. Isishebo sam ke was beef and I ndandiyihlalele, ndiqonda ndihlalela i-beef like ne-rice. Ikubona laa nto ye-imagination meal, like qonda okay, it's beef and rice and what. So in my mind, I'm broke ke, I'm broke. Andinayo enye into, I just wanted, ndandothenga enye into that is very important. Nale mali ndiyinikwe ngumntu, itshomi yam. Oh sana, oh soze ndinilibale. So ngoku I am coming back with this beef. Yiyo yodwa ndabuya nayo yodwa more futhi. And I'm thinking uba I wonder ndizoyiqhola ngantoni le beef, like ndizoyipheka ngantoni. I have spices, yes, but andinalo itswele. I do not have an onion. Bethuna, I think ngoku umntu olapha understand isiXhosa because andikwazi ukuthetha English oko mna like. So I was thinking, yo, I wonder ndizoyiqhola ngantoni le nyama? How am I gonna make this beef like enencasa because andinalo itswele. That's what I thought. And I thought uba iwesi ke ngoku nale nyama bendithenge ngekhadi and kubona laa nto yoswayipha into ye-R30 ube une-R30 kanti une-R30 1 cent. That was the story. So andinayo imali le onion, andina-R1, andina-R2, andinantoni, but I want this beef to have onion because ndiyayazi uba once ibe ne-onion izoba nencasa. Andinazo ezinye ii-veggies, but I know at least if ndingayifaka i-onion izoba ngcono, ayizufana ibe ngathi ayinancasa, ibe namanzi. Do you get my point? So apha endleleni I'm thinking on my way back, ndizolithatha phi itswele, ndizolithatha phi itswele? And ke shem mna andibaqhelanga abantu balapha, andithandi ucela, ndiyoyika and nam andifane ndicelwe nto, so I don't like bothering people. So I was like, ndizoyithini into yale nyama? And then in my mind kwabuya ukuthi hayi mani, unawo amatswele ayi-2, but ebekunukela kakubi the past few days, so wawavalela in something so that angakunukeli anymore. Ngu-one room ke sana indlu yam. So ndacinga uba, oh, yazi nyhani, ndizawukhe ndiwajonge, but in my mind I'm like, yho, inoba abolile kaloku sana, inoba abola. Xa ethi emadala enuka ndiphinde ndiwavalele, ndiwavimbe i-oxygen. They are absolutely not okay kule ndawo akuyo. So I told myself, okay, ndizofika endlini ndiwajonge. But ndandingenathemba, ndiqonda uba hayi, inoba libolile maan elaa tswele, so ndizawuvele ndiyiphekele inyama. Then I was like, let me just get endlini ndililahle because for sure libolile. But something, it was like this to my mind. I-cousin yam, bendihlala ne-cousin yam apha. So this other day it was my turn ndipheka. So kwabe kukhona amatswele but emanintsi ne. I think emanintsi, I think they were, sasine-choice. But then elinye ndadecide ulilahle and then she was like, ulilahlela ntoni eli tswele? And I'm like, ah, libolile. She's like, hayibo, alibolanga elo tswele. If ungalityhila, like if you'd open this onion, you would find that alibolanga. And I'm like, ah, I don't like incasa yetswele elibolileyo. Even if kubole like the layer ethile, but liba ne, I don't know guys, now I suffer from aphid. You can check that. The aphid, it's a mental thing that it has to do with food and it makes you hate some textures, some smells, some, it's just, so I was like, I cannot use this onion. Ndalilahla. She just laughed. Then ndakhangela elinye. So ngale mini ndibuyayo ke ngoku ndicinga uba andina onion. So I'm thinking uba itswele lam libolile, but actually I have onion, and iyabuya le analogy of my cousin uba hayi maan, ndinalo itswele and itswele linayo i-tendency yobola ngaphandle but ngaphakathi libe liserayithi. So I need to try doing that because ndiyalidinga ngoku, andina-choice. That day sasine-choice, ngoku andina-choice, andinalo elinye. So it's either ndiyalixebula and check if lirayithi na ngaphakathi and then I can use it. And then i-Holy Spirit, because ayikhathali noba uphi, noba undawoni, noba uhamba nabani, because ndandisesigangeni, like ndandisesigangeni and it was just like wathi uMoya oNgcwele, that's the same thing that you guys do with people, with things. You guys do not like gifts that are not wrapped the way you want. You do not like things that look rotten on the outside. Anibafuni abantu ababolileyo, anibafuni abantu abarongo, aba discarded goods, damaged goods. You don't want people abarongo okanye, for example, it is common for us because we are saved, we are Christians, we are do this, do that. The same thing that I did to the previous video, that we because we don't want to drink, we don't want to smoke, we don't want to, we tend to exclude aba bantu and be like, I'll never befriend a rapist, I will never befriend a killer, I will never befriend a sailor and something like that. Like we tend to discard even in ourselves. Sizincame because we think we are too damaged to be used. And the Holy Spirit was like, that's the same thing. And I was like, ah, bawo, not up, sithandwa, please. These things that you're saying, I need to write down. Andizukwazi, if undixelela ngoku esigangeni, I cannot. Ndilinde ndifike endlini. And it did not stop. Umoya was like, this is what you do. Niyazidiscarda izinto, nizidiscarde, ningayazi uba ndifihle ntoni kuzo. Because uThixo uyayithanda ukusebenzisa amadlakadlaka, guys. If you read your Bible, uThixo had really used perfect people. He did not use abantu, he did not even die for perfect people. He came for damaged, wretched and bonke aba bantu ababonakala ingathi abekho right. Read the woman with the issue of blood. Esi scripture bendisitsho in Luke 8:40. And sinjalo nam ndinjalo. I was so wounded ngoba sana undibhaqile uMoya oNgcwele, undibhaqile and Ndaqonda uthi xa esithi mandizoyishera nani, I'm going to share it with you guys. And then ndafika apha endlini, I had to sit down and just gather my notes around itswele. Yintoni, what is like, what is it about the onion that is so? And to me, it was revealed that the onion is a very distinct veg. Ayifani nezinye, guys, ayifani nezinye. Remember, ngoku bendisithi ndifuna upheka le nyama, I did not think about carrot or cabbage, potatoes or whatever. I thought about onion because I know the importance of the onion enyameni. I know what it does. Ifike itshintshe i-situation, ifike itshintshe kubekho ivumba elilelinye, kubekho encasa, kubekho like some, kubekho into kudelish, uyabo. So i-onion, it is different and iyazi-understand uba i-different. Nathi siyayi-understanda as ii-users zayo that xa ndifuna itswele, ndifuna itswele, andifuni icarrot, ndifuna i-onion. I-onion inee-benefits ezininzi, even in health. Abantu, they steam with it, they eat it i-raw. Umakhulu wam does that. Fike inuka. It has so many benefits, and in as much as uba inuka, idalwe ya-different that icarrot ayinuki, itapile ayinuki, ikhaphetshu ayinuki unless it is ibolile. So many things, i-onion yodwa iyanuka yona, iyanuka. That's how different you and me are from each other. We mustn't compare ourselves to other. You don't compare yourself to an onion. If you're a nurse, you don't compare yourself to a doctor. You have a different purpose in the house of the Lord, in the kingdom. Ubalulekile nawe. Isandla asibalulekanga ukodlula ingalo, ingalo ayibalulekanga ukodlula intloko, intloko ayibalulekanga ukodlula intliziyo. Like, all those things are important in the house of the Lord, and that is how we should take it, even with ourselves. Laa mntu umjonga umonyanye, laa mntu umjonga akudike, okanye uqonda uba andisoze ndimxelele loo tata, he raped me, lo bhuti andisoze ndithethe naye, this family member, this guy, this friend, this colleague, that person is important in the house of the Lord. Une-value like an onion. Angabola apha ngaphandle because that's how you know him, but uThixo wazi ingaphakathi lakhe. UThixo mazi ngaphakathi uba ungumntu onjani. She or he might be covered in debt, he might be covered in ngamatyala, abe covered zizono, abe covered zizinto ekuhlaleni kuthiwa lo mama uligqwirha, but God knows the heart of that person. And you and me are not in, yabona, the previous episode, we are not qualified. Jesus himself found himself not qualified to judge aba bantu. So I came today to say that you still have i-value. Noba ngangathi ubolile lapha ngaphandle, ungangathi you are useless, you are discarded, you are damaged good, you've had 10 kids with different fathers and you feel like you're useless, you are important in the house of the Lord. Ubalulekile and uThixo uyakudinga. You still have i-purpose. You just need to peel, you need to peel ezi zinto ezibolileyo, ezi layers that are not of God. You need to peel them off so that ufike to the ones ezizawukwazi usebenziseka, so that uThixo akwazi ukusebenzisa. Ubalulekile. Akho kwanto izophinde ijike about that, not the enemy, not the whispers that you hear at night. Akho gqwirha, akho mthofiyeli oyeza elinoze lijike loo nto. You are important in the house of the Lord. Coming to that scripture of the woman with the issue of blood, I'm sure she felt ashamed, guys. I hate periods. I hate them, guys. I wish they could take it away from me. I wish. Ndingangala mantombazana that have never, like, ndandifunda nabantu evasithi ababesithi, "I've never been on my period for, like, ever since I started grade 10," and they were doing their third and fourth years. Like, ndiqonda andibaweli, guys, bani, like, what eh? I know it's unhealthy. I know it's not good for the body, probably. I'm not a doctor, but ndiyayihlalela lana, ndiqonda, damn bro, damn go, damn go, like, uphela iphupho lam. I hate periods. I'm not sure if I'm the only woman. I hate them so much, but they are part of me. Andinokwazi uzitshintsha. Unfortunately, they are always going to be there every month, unless of course kukho into eyenzekileyo. So xa ndikwi-periods, I hate being around people. I hate, ndicaphukela nolala because ndizongcolisa izinto. I'm not comfortable when I'm in church. In town I feel like I'm dirty, I feel like I'm stained. Ndiqonda andingathi andizibonanga, ndizingcolisile. I feel like abantu bandijongile neentloni. I feel like ndiyanuka even though bendihlambile. I feel like I get bored, I cry futhi I become emotional, ndiyatefa, ndiyadikwa. I become so many things when it's that time of the month. Imagine this woman, guys, for 12 years. Kum it happens at least 12 times a year. 12 full years efilisha kanje. Efilisha like, yo, ndizi-damaged goods, like I'm done, phelile ngam, akho nto inoziphinde ilunge. Like there's nothing that God can do, there's nothing that I can do. Ithi iBhayibhile akho ndawo angazange ayiye. She's been to ii-healers, amagqirha, oogqirha besayensi naba besiXhosa, iingcali, people that know everything. Abantu uthi xa usithi ndinentloko bathi sela nantsi into ube right. They've given her, she has spent everything, imali yakhe yonke, wathengisa namatheyini namacici neziwigi uba ndicela uthathe le wig undiphilise, but i-human wisdom was not enough. Akho noyi-one umntu owakwaziyo umphilisa for 12 good years. I'm sure wayesesaziwe elalini, iroom yakhe yayingangenwa if wayeneroom. Like, oh guys, oh, iroom yakhe yayingangenwa, wayelisizi lomntu. Waye, imagine, I'm trying to think uba inoba zazikhona na ii-pads, tampons or tonton cups back then. To think uba she had to akrazule iziziba, like she had to make this, yeah, to contain this blood. Angazenzanga. She did not do it to herself. But she had to make ways for, I can imagine, xa kuthiwa uya shop, she had to like make ikrazula iskipa and make something to, guys. Mind you, kuba shushu kwaphaa down there. Yipad eyi-one oyifake like within 10 minutes. You get warm, you get it, your skin. Mna ndithi ndigqiba ndibe sendine-rash, like i-heat rash, sendinezinto ezinintsi kungathi ndingathi. For 12 years, 12 good years. I'm sure she felt so many ways. I'm sure she was suicidal, even though kungatshiwo apha. If it was me, I don't know what I would have done. I don't know what I would have said. I don't know where I would have stayed, or phinde ube ngumuntu introverted, ungathandi uhamba, mhlawumbi woyika abantu, usoloko uhlele endlini. Imagine how painful that could have been. But this day, kuthiwa uYesu wayebhizi esigximigximini, and this woman caba wava that kukho this Jesus that can save me, that can change my life, that can change this issue. Zikhona, guys, izinto esithi xa sizijonga even emakhayeni ethu ubone uba yinto yalapha ekhaya, abantu bafa ngozibulala. Sekudala abanye bafa ngengozi, bayahlatywa. Others die like it can be it cancer, but like so many things. Okanye ubone uba kuyaselwa, like wonke umntu uyanxila from the grandfather to the last, like a 12-year-old uluve uyasela ngoku, like they drink alcohol. And then kubekho like so many things, guys, that we have given up on. Sazijonga and considered them as normal. Sazenza zanormal, sazi-accept and said, xa it will never change. Apha ekhaya kuzawuselwa, kuliwe, kunxilwe, kuhlatywane, kufe umntu. That's that. Like there's nothing we can do. It's a normal thing. It's severe. It's chronic. There's nothing we can change. I'm sure esi story, it was like that. Sasisesamkelwe, yayiseyinto aphila nayo, yayiseyintlungu yakhe yoba nangayibuza impilo, "Ndiyaphila mama, akho nto ngaphandle kwalaa ngxaki." Okanye nabo bambuza, "Usaphila nje unja, usenazo nje iipads, uyayisela nje laa bhotile ndandikunike yona, usayisela umxube?" Like, do you know those things? So I know I don't wanna dwell more on this, but I need you to go uyosifunda, uzi-understandele wena and take each and every situation that you have accepted. Wathi, "Thixo, sekulithuba, awuyitshintshi, kudala ndithandaza, awuyenzi, ndiyile emagqirheni, ndizenzile izazimzi, ndaxhela, ndathini, akho nto ndingayenzanga, but ayilungi le nto." Please try Jesus. Try Jesus, guys. This woman, kuthiwa kwakugcwele. There was no way she could get to Jesus, but she kept pushing. She kept pushing. I can imagine her through the crowds, evuza elaa gazi, enuka. But wazincama ngala mini, waqonda uba ndinje, maybe ndineskin esiwrongo, ndimde kakhulu, people don't like me, ndithetha gqithi, ndinukelwa ngumlomo, ndinamakhwapha anukayo, ndinengxaki yekhwapha, ndinengxaki yento ethile, andisathandi uya phakathi kwabantu. Get out uyozama uncedo, and your help is in the Lord. Guys, it is free in the Lord, I'm telling you. Uzawuzihamba indawo, uzawuzenza izinto. If I don't want to make anyone feel small or ii-beliefs zabanye abantu, but ndiva kusithiwa apha akho nto angazange ayenze. Oosiyazi bohluleka, bayeka le case, this case. Yeah, it was beyond their hands, like their help. But wathi sowubamba umngqameko wengubo kaYesu, and then the blood stopped. She was healed immediately. Zange kuthandazwe, zange abekwe izandla, zange kuthiwa makakhuphe ishumi, zange ayolala ecaweni okanye akorobhe iifestile zasecaweni. Nje just have faith. Uthi uYesu ekugqibeleni, uthi khona umntu ondibambileyo. Then ekugqibeleni uthi, "Go, hamba uphilile, because your faith has made you well. You believed in your heart and you made i-action." Wathi, "Ewe, I am discarded, ndilitswele, ndibolile ngaphandle, but in my heart ndisenalo ukholo, ndisenayo ifaith. I still believe in God, I still trust God, even though izinto zingandihambeli kakuhle. I still believe in the power of the cross." And that's what changed istory salo sisi, and then she was healed. I don't want to make it longer, guys, kudala nditsho. I need to cut it here, and I pray that uThixo anincede one by one, in groups, in families, in friendships, ebantwaneni bethu, that singabi na-situations esizamkelayo ezingezo zikaThixo. Anything that is not of God in our lives, we curse it and we demolish zonke ii-altars ezingendawo in our lives that are not of God. UThixo asincede to have faith in him, sizazi that ewe, we are damaged goods, we've done so much. Mna ke bendinibalisele, mna I'm an open book. Akhona, if you want to know me, just scroll on my YouTube channel, go on my Facebook, go, and there's nothing I hide mna, because andizincedanga, ndancedwa lubabalo, andizincedanga. God has helped. Wazi uThixo wazondibamba ngesandla, like literally. So I have nothing to be ashamed of. So even if you know ukuba you are this damaged goods, Thixo akho nto noba sayenza ngawe, akho nto noba salunga in your life, uyanxila, uthuka abantu abadala, you doing this and that, and siside sakulebhele uba, "Oh, hayi, untombi kanene, xa kufike yena emgidini izinto za," you've even accepted nabantu, sowusaziwa nasekuhlaleni. It is not too late, sithando sam. I'm here to tell you that it's not too late. You will never be too late before the sight of the Lord. Reach out kuMoya Oyingcwele, reach out to God, because sometimes reaching out to people, I don't want to talk, but uYesu sekhona, ulencedo lakho. And I pray that you get help, you get a testimony, you get I'll be so happy, guys, xa ndingavathi umntu, "Oh, ntombi, I listened to this and it changed my life, and God did this and that and that and that for me. Ndaye ndabelieve and I had faith in my heart, and this and that and this and that and that and that and the third happened for me." Ndanithanda, guys. Let me stop here. I hope I'll see you on the next one. Bye, be blessed.